Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwamyenda silikalĩ kwĩsĩla kwĩ Mũsumbĩ William Ruto ĩthĩnĩkĩe mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee kwa oyu vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta ene nthĩ ma Kenya ta maendee kũnyamaa kavindanĩ kala meũvika masivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Kamene aneena ũu isionĩ sya Ndithinĩ Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwĩkĩa ngovia amanyĩw'a mbee wa 100 ala meũsoma maũvundĩsyo ma kombyũta isionĩ isu, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Kwale Mwandu, Fatuma Hamisi Masito, ũla waweta kana nĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini maendeeie na kũũmĩa mũno. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Neenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amũika mbee wa 100 ala meũsomea maũvundĩsyo me mwanya ma kombyũta, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a isionĩ sya Ndithinĩ Masinga, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwamyenda silikalĩ kwĩsĩla kwĩ President William Ruto yĩĩkĩĩthye nĩyathĩnĩkĩa na kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee kwa oyu vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta ene nthĩ aingĩ ta maendee na ũnyamaĩka kavindanĩ kala meũvika masivitalĩnĩ kwa oyu. Nimeona mgonjwa ameletwa na bodaboda hapa, akafikishwa pale, na vile ameshukishwa, nikaona kweli huyu anaumia, na kichwa yangu ikaruka. Doctors are still on strike. Kweli watu wetu wanapelekwa mahospitali, wafike hivyo, wakiugua hivyo, na hakuna mtu wa kuwafanya nini, daktari hawako, wamegoma. Yangu ni kusema hivi, humanity comes first. Serikali yetu ikiongozwa na our president, Mr. Ruto, lazima wakae chini, atume delegation ile itaelewana na hawa madaktari, because na hawa madaktari ni watu wetu, ni vijana wetu, they are our uncles, wamesoma, na ukisikia vile wanaongea, wako na uchungu kwa sababu ya kudanganywa. Ũneeni wake Kamene nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Kwale Mwandu, Fatuma Hamisi, ũla wake waweta nĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini ala maendee na kũũmĩa kumana na mũkomo ũyũ, na vala ũkũweta ndongoi sya ũkwati mũnene syo ta itonya kũthi nthĩnĩ wa masivitalĩ manene na kũkwata ũiiti. Ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikie na kũmina mũkomo ũyũ. Mimi pia niungane mkono na dada yangu Kamene na Wakenya wengine wote ambao wanaipenda Kenya hii. Wakati madaktari wamegoma, watu watakufa. Na watakaokufa wengi ni wanawake. Sisi ndio minority na marginalized na wale watu wanyonge ambao tutakufa kwa wingi. Tunaiomba serikali yetu ikae chini, ifikirie kama ni wewe, kama wewe ndio unapitia masaibu haya, ungeweza kweli kuvumilia? Mimi na wengineo tutakwenda Nairobi Hospital, tutakwenda Aga Khan Hospital. Je, yule mwananchi pale chini ataweza kuwa na insurance ya kufika Aga Khan na Nairobi Hospital? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.